Asihloko esokanye. Okay, verse 10. Nasi sisona. Nakuthi khona. Oh, sorry, Jingo. Okay, Isa unyanisile somxolo. Isihloko sithi siphuma ekufeni sangena ebomini. Verse 10. Singumsebenzi wezandla zikaThixo ke thina. Kaloku simanywe noYesu Kristu nje. uThixo wasidalela ukuba sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle awusimisela yona kwangaphambili. Amen. Sizomhlala phansi. Hallelujah. Ngicela ukuthi lizothetha nabantu abatsha. Hallelujah. Kulemvuselelo. Amen. Umuntu omtsha ke ngumuntu athekwa kakhulu nguSathane. Hallelujah. Ngumuntu uSathana azisa eyona load ngapha koqonda emagxeni wakhe. Amen. Kodwa apha siyamva uDavide. Amen. Esithi ungawulibali umsebenzi wakho. Ndenibuye le verse bese isithi thina singumsebenzi wezandla zikaThixo. Hallelujah. Uthi ukuthi ngamanye amazwi xa kuthethwa ngomsebenzi wezandla zikaThixo kuthethwa ngomuntu. Athi uThixo xa ethetha ngaye kwenye indawo umenze wafana okanye wasondela ebuthixweni. Umenze waba nguthixwana. Hallelujah. So now uthi uDavide ubana uNkulunkulu ungawulibali umsebenzi wezandla zakho. Ngamanye amazwi ungandilibali. Hallelujah. Ungayilibali into oyifake kum. Ngoba uNkulunkulu umsebenzi wezandla zakhe bazalwane ukuthi thina sithe singazali noKristu Yesu njengabanye abantu abadaliweyo nguYesu okanye njengabanye abantu abadaliweyo nguThixo, kodwa wasisindisa. Ingakho iBhayibhile lisithi usindise ubomi. Wasenzeni into besingayideserve. Wasilanda, wasisindisa esifemelini. Bekhona abantu ababalulekileyo. Bekhona abantu abanevelu. Bekhona abantu abanemali. Bekhona abantu abathi xa bethetha baviwe, kodwa wasindisa thina. Hallelujah. uDavide bazalwane usindiswe nguNobhadi. Usindiswe uDavide okanye ubonakale uYehova empilweni yakhe ebithethwe nangabazali. Hallelujah. Ingakho ke ngoku uyabona xa urejected okanye uze nento entsha, insindiso ngozinto abantu abathi yinto yabantu abangabhadlanga.